Ada kalanya kaki ini terlalu lelah untuk sekedar melangkah. Saat pagi terlalu sunyi, saat siang yang terlalu panjang, serta malam yang beranjak gelap. Ada kalanya jiwa ini terlalu resah akan esok, lusa dan seterusnya. Saat hari mulai menutup, serta mimpi yang mulai redup. Pada akhirnya, aku perlahan memahami segala pilu, resah dan amarah akan luruh dalam tubuh. Saat hati dan diri kembali berserah, larut dalam untaian doa dan asa yang tertanam dalam jiwa.